favoritnya siapa pemain favorit yang sekarang? Pemain favorit saya. Iya, yang sekarang. Itu yang sekarang cuma ada 3. Banyak. Emang berapa? 5 ya. Sebutin ya. Iya. 1 Rico Simanjuntak. Iya. Rico siapa? Ceper lagi. 2 Rico Simanjuntak. Bukan Rico Ranggamone. Keduanya Ian Mota. Ketiga Ian Kasela. penyanyi. Ian Kasela mah. Nama saya Andi M. M-nya apa? Mulan. Ali Maulana. Lahir 1958. 58. Tanggal sama bulan nggak tahu. Kurang tahu. Ya namanya orang Betawi mah lahir dulu. Ya Asal lahir aja ya. lahir aja nggak tahu. Nah, ya maunya apa setangnya? Ya kita aja dah. Tapi ada selamatan kan waktu lahiran ya? Nggak ada akte kelahiran yang bikin. Nggak perlu ya. Ya hari apa lahir kita nggak tahu. Lu pakai kaos Persija, emang suka bola atau Persija? Wah, saya pendukung Persija terberat. Berapa kilo? Ya kurang lebih ada 1 ton. Waduh, ampun. Dari kapan nonton Persija? Dari kapan? Saya mulai nonton Persija dari zamannya Ramang, Nobon, Iswadi Idris Sampai Sekarang 9 juta. sampai sekarang dan kiper waktu itu kipernya masih Roni Paslah ya. nontonnya di GBK. Nonton pertama kali bukan di GBK. Di mana? Menteng. Kuningan. Sumantri. Mantri Bojonegoro. Kuningan Jawa Barat. Kuningan Jakarta Selatan. Sama siapa tuh? Nontonnya sama siapa lagi? Saya itu nonton sendiri. Iya. Jalan kaki ya di rumah. Jalan kaki. Sampai sekarang hobinya jalan kaki. Makanya sehat ya sekarang ya. Umur boleh tua. Terus Dua. Ya. semangat terlalu ya. Semangat tetap ya. Semangat mah 90%. ini tuh ben ngaku tua, biasanya ngakunya muda. Tuh ben ngaku tua. Ya emang mau ngapain ya. Emang umur tuh udah dicatat sama Allah. Nggak bisa ya nggak tua nggak muda itu pasti itu Allah yang punya. Waktu zamannya nonton bola tuh di zamannya Babe tuh masih banyak nggak Jackmania tuh? Wah itu Dokternya Jackmania-nya. itu pendukung Persija itu pokoknya setiap pelosok itu the Jackmania banyak. Enggak dulu. Zaman masih muda, karena udah tua. Iya, zaman masih muda itu cuma penonton biasa aja paling ya. penonton biasa aja, tapi ya emang banyak juga pendukungnya Persija banyak. Rata-rata bapak ya. Waktu masih ada pemain Rulinere. Tahun berapa itu? Saya lupa itu tahun berapa. Ya. Rulinere sama ini siapa ya? Ada tuh yang satu lagi apa tuh? Lupa saya yang sepatunya merah. Rocky Putri-Rai. Rocky Ya, Putri-Rai. Rocky Putri-Rai. Bukan Rocky Gerung, bukan. Itu skillnya bagus itu dia. Dia bagus. Ini kemarin kan yang 2018 Persija juara. Ya.
nonton. Di TV. Saya nontonnya di TV. oh kira di stadion. Seneng nggak? Juara seneng nggak? Hah? Seneng nggak juara? Ya bukan senang lagi. Joget-joget enggak? Ya biasa. Biasa dah. ya, udah tua jangan joget-joget ya. Itu ya. Itu saya dari piala Presiden. bukan piala apa sih panggil presiden saya nonton. Piala Menpora 17 tahun itu saya tetap dukung Persija. Kalah menang saya fokus sama Persija. Mantap. Yang mana dong? Hidup mati tetap dukung Persija. Kita boleh pegang Persija, tapi kita harus jaga stamina, Yang hobi mah. kesehatan, terutama itu kesehatan. Dan banyak begadang ya. Iya. Soal menang kalah itu udah wajar. Itu kalau bola ya kalau bolanya segi atau lonjong ya. Belum bola ya. Kalau kotak pada adu. Gitu ya. Jadi sampai sekarang nih Ya, pemain favoritnya siapa pemain favoritnya sekarang? pemain favorit saya Iya, yang sekarang. itu yang sekarang cuma ada 3. Banyak. Emang berapa? 5. Ada 5 ya. Sebutin. Sebutin ya. Iya. 1 Rico. Simanjuta. Iya. Itu siapa? Ceper lagi. 2 Rico Iya. Simanjuntak. Oh, Bukan di orang Gabone. Terus Kalau ngegas sih. keduanya Ian Mota. Wih. Ketiga Yan Kasela. penyanyi. Nyanyi Ian Kasela mah. Ketiga Ya. ini nih yang baru nih. Itu kan, saya lempar ke belakang. Apa namanya? Nico. Niko ya, pemain muda. Iya. Niko siapa? Nggak tahu dong Nico apa, pokoknya namanya Nico. Niko Siahaan lagi. Ya. Niko Alfianto. Niko Alfianto. Pokoknya Nico aja udah siapa kita, pokoknya Nico aja. Gak bisa begitu kan nama dari orang tua doa. Saya ngerti, tapi panggilan sehari apa? Di lapangan. Ya, di lapangan itu Nico. Iya. Tapi emang kalau nama aslinya saya kurang begitu tahu Ntar ya. abis ini banyak orang berarti ya. Iya. Terus yang kelima. Ketiga apa 4? 4. Empat. Keempat. Itu yang keempat saya Marco Motta. Komota. Marco. Dari mana dia? Itali. Itali. Iya, Italian. iya, Itali. Wogja. Nah, yang Kalian dari Purwokerto. kalau yang kelima itu Taufik Hidayat. Main bulu tangkis. Iya. Main sepak bola. Taufik Hidayat. Yang Itu Olimpiade emas. Taufik. Breaker. Sini enggak sini. Gitu ya. Sini ya sekarang dia udah Nah, jelek ya. agak menurun. Makanya nggak tahu juga ya. Pokoknya apa udah tua apa nggak tahu ya. Tapi emang sih tuaan saya di sini. Kirain teman sekolah. Iya. Enggak. Persija Lawan. Persiraja Banda Aceh. Persiraja. Heeh. Saya tetap pegang Persija. Prediksinya menang apa gimana? Seri. Menang 2-1 atau 1-0 Untuk untuk Persija. mantap. Kirain untuk saya. Jack nih. Iya. Jack. Udah Menang. Jack menangnya. Cek Terus? mana nih? Ini liga ini kira-kira peluang Persija gimana nih? Di liga ini. Persija. Di liga. Liga Corona, Liga 2021. Dia kalau mau naik lagi ke atas
Sakit tangga. Bener juga. Ya, itu harus kita jaga stamina. Nama pemain nggak perlu kan? Nama pemain. Hah? Nama pemain perlu nggak? Biar terjadi masukan juga nih buat Babe. Ya, Persija boleh nambah pemain. Untuk kedua ya. Ya, kalau bisa jangan dicari yang dari luar. Kalau bisa kita cari dari Indonesia aja, lokal lah gitu. Iya. Gitu. Mahal-mahal kita beli, mahal-mahal kontrak, mahal-mahal, tapi mainnya tetap aja begitu. Kalau di apa di kampung dia sendiri kan dia udah kebuang. Masa udah dibuang kita ambil yang benar aja. Namanya sampah ya. Iya, kita tuh cari yang pemain lokal. Ya. Dia pesan. Nah, Pesan buat cek. dan Ya, ayo. prediksi saya besok saya profil saya tuh Persija menang 2-1 atau 1-0. Oke. Yang masukin pertama Yan Mota. Yan Mota. Tendangan apa sundulan? Hah? Tendangan apa sundulan? Pokoknya yang apa sundulan apa tendangan pokoknya yang penting masuk. Iya. Keduanya si Topik. Topik. Iya. Yan Mota sama Topik. Topik siapa? Bisa balas. Topik Hidayat. Udah ya. Iya. Pesan-pesan untuk Jackmania Masih muda-muda. yang masih muda-muda. Pesan-pesan. Pesan-pesan untuk penonton Persija Jakarta seluruh wilayah kota DKI Jakarta, saya pesan, Kenal nasi goreng. saya pesan dijaga stamina, jangan sampai ada sesuatu apapun, jangan sampai ribut lah, kita cari persaudaraan. Cinta damai. Ya, pokoknya jaga nama Persija, The Jackmania 2021. Buat pelatihnya Alessio dari negara Italia. Saya dukung hidup mati untuk The Jackmania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.